Karlitang Hukuri Tissopi aphan apran karmut atum kidunvek inut aphan pangthek ponlong. Karbi Students Association chingrumvek nangpo pusi KRAA Socheng Dhenta Havar Amei pen lamthe kepaklang. Lahorijan along inut pinso kethitang arpum kelong. Birta keme, birta keme, Karbi Anglong arat aphan isi birta keme. Karbi Anglong Tourism asaikam ahin pen ove kimi aphan kemesen avarsai nangvanpilo. Bangso avarsai lake housekeeping operation, food and beverage steward lapen front office associate. Lasi bangso avarsai ove kimi atum cho-endun-ik tha. Lapen angton klardak alamthe kelongpon ikji aphan Karbi Anglong Tourism asaikam along humri dam-iknon. Humri dam-ik tha Karbi Anglong Tourism asaikam along an. Karbi Anglong Live, Karbi Prime Time abirta angton pen arjupon-ik tha. Diphu Police Station keparlo kedamtang Vosik niphai 10 arni Lumding Road Arlonglangso Budho Taro arong amekar Sing Tisso asopi karlitang Hukuri Tissopi arta ningkan 23 ahem arni kangsam kedam lapen ajo apran karmut dam ahut kidunvek abangphu aphan raikom saikhi atum pangthek pontanglo. Karlitang Hukuri Tissopi ahem Vosik niphai 10 arni kangsam ahem kedam pen lang kachohang dam abangphu inut aphan Karbi Anglong raikom saikhi atum pangthek pontanglo. Kepangthek pontang abangphu amatsi ajo jirlo karlitang Hukuri Tissopi aphan hele pen ke-ap dam ahut ta kidun abangphulo. O, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum doan, pini itum Karbi Anglong Live team pen neli non mat kedo ke Bahar Rongpi arong lo. O, pini jasemet nelitum dak nangkehumri athepi abang ke lalo, lapu ba, lapulo atovar abang ke pusi chet kedam nangpo. Hala Hukuri Tissopi ilitum kachinghon nai ilitum angjirlo, alangliphan pangthek thekthe atum hele pen ke-ap tekang labangso kepathilot abangpi aphan pini si alangliphan sitame dead body rong kethondam lang pini masi. Lapen ke non amat ke labangso tovar sitame penang aning han lang bung do-o, lasi non tongsekot CM vangji pusi birta longsi alanglitum la PWD lapen la alanglitum staff atum pen non la EM Lunsing Teron alangli toisi non labangso tovar sala paplan ponbomlo. Lapen alangli dak vangsi kopi tong labang ala, la kephovek abangpi ahemtun atum aphan kopi tong lamchak pitekangji ne, lapen labangso a-case aputhak ko-ansi ardi pine lapen koso angdengsi kedo ma la. Ahok kedamtang Vosik niphai 10 aningve karlitang Hukuri Tissopi aphan pangthek thekthe atum hele pen apran armut damdetlo. Bangso kesung kepho ahemtun aphan aning kepapli damji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang karlitang Hukuri Tissopi ahem along an humri damsi aning papli dam. Karlitang Hukuri Tissopi aphan rong kethon dam ahut CEM Doctor Tuliram Ronghang kahumri dam ahut MLA Dorsing Ronghang, EM Lunsing Teron anparta MAC atum chetongdunsi karlitang Hukuri Tissopi ahem asor arideng CEM Relief Fund pen lakh 5 tangka pi pajir tekang. O, non amat ke nelitum ladak karlitang Hukuri Tissopi ahem si dolo. Lapen non neli CEM, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang alangli amena kong kelong pen non alangli ladak Team Karbi Anglong pensi vanglo. Alangliphan sitame churu re uni. Lapuson hei kesung ahut alangli sitame ansose council pen alangli chipiji aphansi alangli labangso case aputhak sitame pen la alangli sitame mekri meklang pen pueng na, kemai pu. Itum CEM Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang lapen Doctor Dorsing Ronghang alangli sitame, MLA Dorsing Ronghang sitame alangli sitame chetongdun do. Kaprek kaprek Karbi Anglong Autonomous Council team pen sitame alanglitum mekri meklang pen labangso alam ke aputhak alanglitum ahem along pen alangli mena si kechevang. Churu re itum CEM sir. Halapu bangso aputhak Karbi Anglong raikom saikhi jasemet Karbi Anglong SP pen dode sang sekiri ketalip asai dengponsi honthe meme banghini atum aphan abangke neppontanglo. Lapen anparta karlitang Tissopi aphan apran karmut damde aphrang arni kangsam ahem along an damsi lang kachohang damvet lapen Hukuri Tissopi aphan hele pen apran karmut dam ahut kidunvek abangphu inut aphan sitame pangthek ponlonglo. kepangthekpon longtang abangphu lake Chokela ahavar Hakim Rongpi asopo Songja Rongpi pusi pangthekpon tanglo. Alangliphan kepangthekdet pen aphi raikom saikhi atum Songja Rongpi ahem along an kiri tarlip aphan damlo. Bonta ahem pen kekatjui ajok non amat ke neppon longledet pusi Karbi Anglong SP ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan than pachinipon. Lasi adai kedo Songja Rongpi aphan prapjin pen nep ingnangponpo lapen adai kedo atum aphan lo ateng pen ingsaivekpo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen than tekangsi aning pathe tekang. News report, Karbi Anglong Live. Pini Vosik niphai 13 arni Karbi Rong Asar Amei Socheng Dhenta Havar Amei ahin pen Parkup Anglong Langtuk Lekthe pathu aklam along mei ahongjai along pherangke amei ingniponsi Karbi Students Association mate KSA chingrumvek nangpo pusi lamthe paklangpon. Pherangke amei along lamthe kepaklangpon ke Karbi Students Association mate Karbi Lo Charli Asong ro phodo lasi isivet lapen eklaivet dovek nangpo pusi sodak pen cheparaiponlo. Jongsi KSA atum isivet lapen eklaivet dode pulote arong tin arong asar angkang kedo ariso ejang atum anta KSA along arpu pa-endun longlelo. Jongsi KSA isivet eklaivet do thekthe le pute KSA aphan ke khei amoi arbung puta hokponpilo. Karbi Students Association atum chingrumre eklaivet dode pulote KSA amena si adai che-en nangji pusi pherangke amei along pen ningjepon. Pini pherangke amei kangnipon alam thepi lake Karbi Lo Charli Asong KSA ro pho dokok lasi KSA isivet eklaivet dovek nangpo pusi Karbi Rong Asar Amei ahin pen cheraipon daklo. KSA ro pho atum ta aphrangsi khei kachesong alamthe matha pen lapen ajat alamthe pa-ong epin pen kachingrumji aphan choningri. Article 244A Autonomous State ta KSA pensi kehang paphrang cheng lasi laso asai ta chingrumra puthot KSA pensi pangtangpon nangpo pu alamthe choningri nangpo. Aphrang ahut Karbi pu kachetok long ta KSA atum jasemet pet keklem kachepaduk ale lo pu alamthe than pachinipon nangpo. Lasi KSA chingrum pen ephrang khei angkhun puthot raipon thu pame nangpo pusi choningri nangpo. Chingrumte itum Karbi Rong Asar Amei Socheng Dhenta Havar atum pen tame kaprek asai dengpon nangkokpo lapen mo KSA tiripi kejapon atumsi adai che-en pon nangkokpo pu lamthe ta pachini nangpo. News report, Karbi Anglong Live. Khatkhati Police Station angkang Karbi Anglong pen Nagaland ahoi dolong arum along pen inut pinso kethitang abang arpum kelongpon pusi raikom saikhi atum pen pachinipon. Birta kelongdun ateng ke pini Vosik niphai 13 arni adap porphai 11 apor malom inut pangthekthekthe pinso kethitang abang arpum Karbi Anglong pen Nagaland ahoi RCC adolong arum along ketirok rat atum theklongsi police mate raikom saikhi atum aphan birta pachinipon. Laso atengsi raikom saikhi atum ta adim palesi kethitang abang arpum humdamlo. Lapen Diphu DMCH an vansi postmortem asai klemponpo pusi pachiniponthu. Kethilot abangphu amen lapen kedo adim birta ketokbom apor ahut anke pangthekpon thekthelang. Lasi komane ahem along abang avedet hem cheleledet ason do pulote prapjin pen Khatkhati Police Station along an nangkahumriji aphansi Khatkhati OC Roman Bordoloi pen pachiniponthu. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Police Station angkang National Highway 39 atovarpi Dilaujan along ihum han keroi auto ahiring tangrak pen kachingkoi ajok adim along amat inut apran kedam pusi birta nangpale. Birta kelongpon ateng ke, pedap adap the-ang prin prele apor malom Bokbok Karthang NL07 AA 0555 han keroi mate trailer auto Merapani pen Dimapur anatthu kedambom ahut menmen kekhang un-edet ajok Dilaujan RCC adolong adui along patongsi dong klochok anpinlo. Laso ahut ketong ahir kangtangrak ajok agari anta tongrup pen ajok adim along amat Rajendra Mahato abang apran damjuilo. Seta rengjilang mene pura Bokajan CHC along an ponlo. Bonta achethe avelo pusi doctors atum pen ningjepon. Kithilot abangphu ahem Dimapur Murgipati pusi pangthekpon. Bokajan police atum adim along an paledunsi kadokave asai sitame dengpon thulo. तो हम लोग भी नहीं था, देखा नहीं है। कब हुआ है? ये रात में हुआ है। रात में हुआ ना? कहाँ का, क्या आदमी है? वो बिहारी आदमी है। हाँ। दीमापुर से गया था मेरापानी टमाटर के लिए। हाँ। वहाँ से आ रहा था। हाँ। तो हम लोग घर में सोया था, तो सुबह में खबर हुआ है कि एक्सीडेंट हो गया है। हाँ। आदमी क्या अभी है ना, अभी मर गया? आदमी तो डेड कर गया, सुनने में आ रहा है, हम लोग अभी देखा नहीं है। अभी कहाँ ले गया उसको? हॉस्पिटल ले गया। हॉस्पिटल ना? बोकाजान, हाँ, बोकाजान ले गया। हॉस्पिटल ले गया है। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Biswa Hindu Parishad Bajrang Dal Bokajan District Committee atum chepatirpiponsi kedamtang Vosik niphai 12 arni anerlo porphai 12 ra minute 50 apor malom Bokajan SDO Civil asai hem athengno along okchumpran atum amephi kekai abirta longpon. Birta kehumripon long ateng ke kedamtang Vosik niphai 9 arni Jammu and Kashmir along hele ke-ot Pakistan okchumpran asong atum pen ihum abas aphan tengkhingdunsi osomar lapen so-arlo atum pen bang 90 atum adim along amat apran damjuilo lapen bang 33 atum abangke areng ahu soponlo. Labangso aputhak detpi angkang along tame kachesongpon ason thakthaksi Bokajan aro Biswa Hindu Parishad Bajrang Dal atum sodak pen chesongponlo lapen pinremponlo. Lasi laso ketengkheng along adai kedovek Pakistan okchumpran asong atum aphan prapjin pen nep ingnangponsi sodak akangsai padovek nangji. Kali pulote kevangji arni ansose kachesong akengkam padoponthuji. Lapen apran kedam atum aphan sorkar pen inutnut ahemtun atum aphan tangka lakh 20 pinangji. Jongbon sinang bangso honi kepho nangkok lake pilgrims pen Shiv Khori Cave, Katra, Jammu and Kashmir Mata Vaishno Devi amondir kedambom ahutsi bangso alam ke nangdolo. Laso aputhak BHPBD Bokajan District Committee chunbang Sobut Dey pen pherangke angno ningjepon. আমাৰ যি জম্মু কাঠুৰাতে মন্দিৰত যি আমাৰ শ্ৰদ্ধালু গৈ আছিলে মন্দিৰত, হয়। যি টেৰৰিষ্ট এটেক হৈছিলে, আমি তাৰ মানে একদম তীব্ৰ হেৰি কৰি নিন্দা কৰিছোঁ। এনেকা নহ'ব লাগে। যদি এনেকা আগামী যদি হয়, আমি চুপচাপ নবহোঁ। হা, চুপচাপ নবহোঁ, আমিও চুপচাপ নবহোঁ আৰু এনেকুৱা হৈছে। পুতলা যে জ্বলাইছে, কাৰ হয়? পুতলা terrorist. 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 আমি এতিয়া ৰাষ্ট্ৰপতি মহোদয়াকে আমি এটা মেমৰেণ্ডাম দিম। এইটো আমাৰ ভাৰতবৰ্ষত প্ৰত্যেক ডিষ্ট্ৰিক্টৰ, প্ৰত্যেক জিলাৰ পৰাই দিয়া হৈছে। এইটো বজৰং দল, হিন্দু পৰিষদ বজৰং দল যিটো আমি প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ, সেইকাৰণে। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini Karbi Prime Time abirta ke lapu-an si kangtonpon-iklo, ajo keme.